Kaja ili ngachānkhamiya ringdalei, kala khanaowa zimiksholi ana okathuili nganingra da ina thei. Kala iwui ahui kalomna shaikahaiwui thili ina aphi mang eina Vareli theira. Ali iphasāna theilākra, khangateina maningla imikna theilākra, iwui yang kānhaira. Aja Easter wui service li, ina New Testament song eina maningla, Old Testament eina, athang Bible pāmibingna pāshokmikahai chili pheisin sākhangaina. Kha ithum kashunglaga New Testament wui passage bingli refer sākhangai sāsa. Tui hi Jobna awui apreivana loi khakha chi nganamshi manganāngaimana chi sā. Awui raoshinao mayarnaona thang kachida kahāng nganālaga awui lumshanwui vāshungli okthui kasābingna sānhaira, pemhaira da, ana aming eina holaga raomayara da hosā, mahengsang matheimi chi sā. Naoshinaobing katonga kazipkha Jobli manuishi. Awui khamashit masotnaobing, ali comfort sāmikhavai kachina, ali bichar sālaga, awui yangsangkhavai maleila, ahāwui aphi maningla, arukwuili floor da khalei aphi maningla, awui khikha kaikahai makhalei tharan, ningkhamacha maleilui kaji tharan, khamaho maleilui kaji tharan, kala phasā kaphāwui ringkaphā maleila, thengkahai tharan, chikhurwui ngalem chili nganinglaga, kathina khangarai atamli, ana tui hi hāngshokna. "I know my Redeemer lives, and that in the end he shall stand upon the earth. And after my skin has been destroyed, yet in my flesh I will see God. I myself will see him with my own eyes, I and not another. How my heart yearns within me." Iwui wuklungli ina kayākha kahao do. Iwui wuklungli ina kayākha rāzang do. Iwui phasā eina suitālaga ahuina pārkahai chitharan, thangkha iwui mik hina iwui ngatangkhami chi theilākra. Khangateiwui mik sukhuilaga yangki kaji maningmana. Kha iwui mik eina Proho chili ina theilākra kajipa chi ana hānga. Chiwui mangāli verse 16 li yangakha, Job hili Varena manglāwui mik eina theivā khangasak chi, hili ana chotnākahai tharan hithāda hāngluishita, awui masotnaobingli ngahānkakā sāda, "Even now my witness is in heaven, my advocate is on high, my intercessor is my friend, and my eyes pour out, as my eyes pour out tears to God, on behalf of a man, he pleads with God, as a man pleads for his friend. Only a few years will pass before I go on the journey of no returns." Mahanungluiki kaji shongza chi zatki kaji hi, ara iwui vangva zimiksho kateokhamang taidalei. Hiwui lairik kakapipa china chapter 14 li hithāda hānglei chi. "A man born of woman is of a few days and full of troubles," ji ana hāngpa. "It springs up like flowers and withers away. Like a fleeting shadow, it does not endure." Generally, mi katongawui mirin hi Jobna chukmajalaga, ithumwui mirin hiya sinai, kha kasā hi kakhanang mang jina ana hāngpa. Awon thāda atam shoklaga thaknanglawi, akala takam eina kasāngkha manganingmana. Iniwui mirin hi akala thai, awon thai. Sālāk kahai mirin hi, ning khalem kahai kachungkha maleimana. Khakshui khuikahai atamla masamphangsai. Ithum kachunga hila, kachotwui mirinli, chiwuivangna Job mang maningla, aja hi rāzangda khalei ithum kachungkhala, ithumwui ngarai kachā ya, mirin hiya chotnai. Mirin hiya saknai. Chi thang kachidawui reality na. Haptawui maningmana, kachāngwui maningmana. Thang kachidawui khamashungna. Nawui mirinli nana yanglaga, nana makhalei mina khaleipa chi ringphālākki sai. Awui ngalemwui khaksui nganā yanglu. Awui amang kapam atamwui wuklungli khalei, ana hāngkashok chi yanglu. Awui khalei china ali maningkhalei masakra. Phasā kaphāna, lairik kathemna, azak khamathāla, ithum katonga hi chotnai mirin hiya khanangnai kajipa chi ithum feel sāsa. Arui ngashunla, Vareshibing leisāla, church li rākasang atam hijang, nawui emotional life, nawui ningli ringkaphā khamathān, kharit khangarengwui condition hi, mi kachungkha hi problem sālaga pamzatda khalei. Ithum kaikhava ithum phasāwui kakhanang kakazā hina issue sālaga, ningli malung kharing eina, ya, da iwui mirin hiya, iwui phasā hiya kharing vālākni khala kajiwui, thāda ningkhamongli okthui kachungkha zangli. Ithumwui alungli mi kaikhava relationship wui vang eina, relationship makhamathā hiwui vang eina, hina kazāt thāda, kasong thāda, ningli kharit kashiren kahai thāda shirenlaga, ithum katonga hi khipākha ngavengkong eina, problem maleilākla kazat khipākha maleimana kaji. Problem makhuila, responsibilities makhuila, ot mangavāla khalei mibing chila chang, chotlāk kajina mirin hi. Athumwui vangla ot makhalei kachot, responsibilities makhuila, ava avāli mailemlaga, thāda napchālaga, tangchālaga khaleibingla chang, arui aruiwui, thangthangwui, thokhavai, chirvai, awui ringphāvai, phākazat hiya, ya, mirin hi chotngai. Pampamlaga chākuplaga ningkāva, ya, phākazat hila chotda kaji mida leifuse. Mirin hili, thāda kachangkhat eina, kakhalat leilāk eina, vāpailāk eina khalei kajipa hiya maleimana kaji. Ithumwui ngachai hi, Leiyā Mayamkhang, ina phaningsi, Jobna kahāng hili nganailāk eina rāsaklaga, aja ithumwui Easter kaji hi maleisāni kaja, Jishuwui resurrection hi maleisāni kaja, Leiyā Milong hiya ringphākhavai maleisāmakho. Ishiwui daily care group 15wui, 16 last Saturday li ithumna leaders bing install sāhaira. Hiwui kathānna sāda Leiyā Mila nganingkāsi. Ali pharākhangwui eina shimkhur katongana ngaraichāngda ishi anaona aruina chi accept masā. A hi khipākhala kajiwui identity hi nganuida khalei ali, leida khaleibingna hina da hāngda jiakha mangavā jila. Haklāk eina vāwui thihai. Ava ajakum Easter mazangthura. Ajakumva hili kākahai ava chi. Chieina ava thihailaga pharākhangarum achina khipākha malei. Awo khani ramli lei. Tarākha eina ngalānao akhamang chuitungli, awui aphārlila tara zanglaga, thibi kazālaga, chi ngahālaga, ot sālaga ringkhavai kasā hili, mathingrik kakang eina masāvāpaila, break la rālei. Phaningunglaga, nala nashāva nashāvāna maleisālala inaona da nawui vang phayākmikhavai, na kathāli da mashunmikhavai, maleida shukmada chihomimikhavai leifu kajila. Leiyā Miwui vang khipākha malei kaji. Achon thang, ina mangwui Tuesday khingaide, ithum youth pamlaga kharar chānsai, angayāla kharar chānsai. Leiyā Mi nawui chihānkhavai khi khalei? Nana ning haklāk eina mathān tutup awui masotnaoda, Leiyā Miva ning haklāka da hāngwa. Thāda nawui ning kahak chi kali lei, khiwui vang eina hak jikhala kaja, awui vang eina kahak baby Jishu Khrista mang sāsā. Awui identity la, awui shimluila, awui otpam future la, awui ning hakkhavaila khangatei khipākha malei. Jishu Khrista mang, Jishuna ringshok kahaiwui chihān hi okathuili kashunlaga avāvali rā, ishāva ishāvā maleimakho, ili kashan kachon khavai milo, iwui khavaknao phāmilo, iwui otpam phāmilo, iwui shimlui mathuisangmilo da seihā sākhavai vang mang maningla, Leiyā Mi Angkhangwui vang, Jishuna nawui sharuk chi okathuili mang maningmakho, kazingramlila i leikho kajipa hi ringshok kahaiya Jishu Khristana ali kahāng tharan, awui ningkhalum ngarumkhunglaga, arui nathumwui yur kazatla, chonthum kuthaida lei ini yangkha, ringphāmeithui kaji zangda lei, masotnaoli yurlaga mathān chukchuk kharitla zat maleila lei. Khipāwui vang eina to, Jishu Khrista chiwui mangā einana chi. Hili Jobwui atamli, Job hiya lairik kapikahai Bible ngachaili thakmeikap kaji atam horchakta hina chi mahāngrarmana. Thakmeikap kajiwui alungli zanga chi. Kha ana chiwui atam eina Varivarana ithumli kathiwui eina ringsakki kaji, kachi chi khuirāmiki kaji, Redeemer Jishu Khristana kathiwui eina ringshokki kaji chi, ava theipingda haisā kaji. Achukum Tangkhul Church Delhi wui theme chiya, Embracing the Promises of God. Varivarana ngashit kahai chili ngavamlaga kazat kum hili, ishiwui khare promise ithumna khayang chi, the mother of promises. Promise katongawui ava chili. Proto-evangel. Chipava rimeikap chi gospel chi khi do. Ithumna Genesis 3 wui 15 li, yangkashiya khanuiya akui chi Jishuna naikhailaga, ali khamā singngasakki kaji chi, mikumona moreili sanglaga, morei sāmahungda khaleiwui kakupwui consequence li bichar kasā atamli, Varivarana awui sokhami chi pronounce sāra. Awui hakmeikap chi promise chi rāmihai. Chiwui promises bing chi mathang, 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 Varivarana a plan of salvation chi unfold sāmamānlaga, Jishu Khristali Good Friday li cross tungli shaothat kahai chi, chipina phaninga, yangkashina phaninga. Athumli mashungda khaleiya Jishu Khrista chili silence sāngasakhaira. Ali chi thithaira chi, mamashung kajina. Mamashung kaji. Permanently Jishu Khristana chipeewui akui naikhaimilaga, maishi kasakmang maningla, kathilila ana miyuisanghailaga, kala moreilila ana chichanhailaga, ringkasoka Jishu Khrista hina khayui akha sāda kharing kaji hi Easter Sunday hina wo. David awungana okathuili okthuida leilaga, ana Psalm 16 hi eina Jishu Khristana ringphokluira kho kaji chi ngahāhāng mathingmei eina predict sāmi. Chieina Peter eina Paul na, Acts chapter 2 li Peter na, Acts chapter 13 li Paul na, khananishina Psalm 16 hi quote sākhuilaga, David na predict sākahai chi, Jishu Khristana ungshung khangasakna kaji pa chi latluida hānglui kaji. Chiwuivang eina ithumna ringkhaluiwui kaja, Jishu Khristawui resurrection pa hiya matakhak eina rākashok maningma kho. Khare eina hāngmikahai chi mathang mathang hāngkharā hi matakhak kahai pava, hiyākha mathingda shengda hāngkhami tui hili, thot chili okthui kasābingna phap matākharar, matākhararwui ngachaili sākhangatha tu chila zangmi. Awui disciples bingli ali hatkahai ngayā chili Jishuna hānglāk kho, nathum chāng aja ngayā ili hathaora kho, nathum yāmvik thuihaora kho, i mānghaora kho, ili shaothathaora kho, kakathum thang ina ringshokluira kho, jipa chi ana hāng. Chonthang Palm Sunday li Jerusalem li ana zanglaga, chiwui following week pa chili ana Jerusalem li zanglaga, kangsā khamathā atamli mibing katongali ana challenge sāda, temple li sākahai, kathum thang ina sākahai. Athum pungpai, Jishuna kahāng hi, chek hili kahāng maningmana, leipā hili kahāng maningmana, phasā hi nathumna shaothatlu. Chimikso kathum thang lungli ringshokluira kaji pa chi, Jishu Khristana hāngkahai, Emmaus wui shongfali ana ringshok thang, awui sākhangatha khanili ana khararchan sālaga, Varivarawui tui chi hāngmamān hāngmamān eina awui aniwui wuklungli mei kachui thai. Laga mei kachui thālaga, anili mik rākhangasak chi khi kajiakha Bible tuina hānga chi, Luke 24 li yang. Jishuna kahāng pava, Mosesna khami ainbing, kala hili marānbing, kala laa hi eina kaja, the total scripture, Old Testament scripture katonga hi eina, i ringshokra kaji marān kahai maningmala. Ringkashok zimiksho ngathor chili ngazakum ina hāngngai. Shanaobingwui ngayā kapila honkasān kaching kathang honkasān chi, Mary la, Mary Magdalene la, Mary wui achinava la, Clopas wui apreiva Mary la, athumna chikhurli yongvā hi, khi sākida yongvā jiakha, Jishuna ringra jina, ringra chi je kaji hāngda khavā mazanglāk. Kha aya katot chi sungkahai chi, chonthang chi. Chili hi, kateokha masuikahai spices teimida khavāna. Matakhak khangakhana hāng chi. Mibing hina Jishu Khristali leishilāk sālala, ngasunlaga ot sāthum sālala, Jishuwui tuili shitsanglaga maphaningungmana. Aja hili yathang Jobna, ana hikathā zingkum thingthingwui mangāli kakhanang phunglaga, awui mirin chi ringhai sālala, manglāwui mik eina yangvālaga ringkashok Jishu Khristali ana kathei samphang kachang chi. Na i hi Vareshina jilaga, iniwui khangashei kachot, Jishuli Friday ngayā shaothat kahai thāda, khaksui ngasām kahai thāda, malung kachipāwui lungli, khangacheewui lungli, khangatei machuk machukli, athumlila marāsāthuipai, kali ngathumsila da, ngathumkhavai shim phākazatda, sākhangathabing thāda, ithum kachungkha hila, ana maringshokranglaga sardewui lungli, pung apālāk eina kathā kazangki jido. Iwui mirin hi kachihān maleili phalungki jila. Hili rātangkahai hi, ya, iwui ningai khama, iwui kakhayak, iwui hokhamahā. Hithāthālaga maishila tangki jila. Khikhala ina sāthatda khaleiya, ina Jishuli shitsanglaga surthatda khaleiwui kakhalat hi khi shokla da ngangda khalei thāda, ithum kachungkha hi mirinwui problem china sangda leilaga, Varivarāwui tuina khi hāng, Jishuna nawui vang iwui vang khi promise sāmikhala chi malai. Tharan zingkum hi, Jishu Khristana Varivarāna ithumwui vang khi promise sāmihaida leikhala kaji pa chi, hi phaningkhaung hi important sāna kaji. Mikumowui thotchanli mataimeikap kaji otshot akha hiya, Jishuwui ringkharui lāka sai. Hiya historical fact lāka. Aja okathuili Jishuna rāokhuilaga ringshok kahaiwui thili, okathuiwui atam hi ngakaipaklaga, BC eina AD hiya, atheist bingla thāda BC AD da shichinda pam. Hindu bingla thāda shichinda pam. Khangatei katongana Jishuwui marārangkhui manga, Jishu rākahaiwui khanuk kaji eina ithumwui atam hina machukngarokda lei chi. Ithumwui mirinli mikumona khanangmeikap kaji, ngacheemeikap kaji chi khilo jiakha, kathi hiya kathi lāka sai. Kha nana ngacheeya, mangarokngaimana jida, kathili makhangarok khipā leido. Second akhali, okathuili yangakha mi khani khani thida lei. Pung akhali thing tharuk thida lei. Thangkhali lakh akha thing hangphangāda phangā thida lei. Zingkum akhali 57 million chi thida leina hi. Accurate sālāk kachi malapai. Kathida khalei chang hi chieina thi jila. Ishi church li mathi kaji vangna. Kha globe hili leida khalei, okathuili leida khaleiva alungli second kachida khaksui ngasāmda khaleiva. Ta zingkumli million 57 hi chungmatuira. Ishi Tangkhulnaowa, Nagali, Naganaowa, Burmali kapambing zangsālaga million kathum eina chānchot eina shānda lei. Thākha, thangthangli, lakh akha thing hangphangā Tangkhulnaowa khani thangli thiserhaora. Khani thangla makā, ya da khatang khaili thiserhaoki je. Chiwui chang chieina zatki jila. Okathuili kathiwui rate hi ngaraichāsāra. Akhali akha thi, khanili khani thi, tharāli tharā thida. Khangateiwui rate va shākhali hangshini hangchikona shānpai thina. Kha kathiwui rate va akhali akha lāka thāda 100% accurate. Chieina ithumwui mirin hili kathi kaji hi mikumowui hakmeikap chi challenge akha sāi. Chieina Jishu Khristana kahāng pava, ana naomeikapta maikashi miki kaji pali mireishi. Kathi hili rāzang khangasaka, chipi chi maishipai. Ithumli Hebrew wui lairikli ana kahāngli, chapter 2 hili dang, Jishu Khrista hila phasākai. Since the children have flesh and blood, he too shared in their humanity, so that by his death he might destroy him who holds the power of death, that is the devil, and free those who all their lives were held in slavery by their fear of death. Kathili ngacheeda pamda khalei inili, kathili khangachee hi nanarlai thai ju. Inili khalā mikhavai, Jishuna rida thiyangli jida. Jishuna rida ngasheyangli jida. Jishuna rida chotyangli jida. Genesis lairikli ngashit kahaiya, morei kashong hiya, Thāda yangvālaga, tharin china makeilaga khamā kachi maningla, runkhavai maleimakho. Chakkashi morei hi, hiwui athut hāngsangki kaji hi, hiwui vang nganingmiki kaji hi, khangashei khangachang eina. Kha khangashei khangachang kaji hi, Jishu Khristana mikumona mangasheilākrang kaji, mangachanglākrang kaji, Jishu Khristana ngasheimi kachang kaji, ngachangmi kachang kaji. Chiwui vang eina, Jishu Khrista hi ithumwui vang ngaseimi kahaiya, ithumwui vang eina chikatmi kahaiya kathāda, Bible tuili khayang chitharan, ithumna kathei samphang. Ithumli Romans chapter 4 wui chingli, Jishu Khrista hi nawui moreiwui vang, iwui moreiwui vang eina chithit kahai kaji, chifu kahai kaji. Kha Jishu Khristana ringkashok, awui resurrection pa hina, ini khanili kharing kajipa chi, mi kajina kajipa chi, ithumwui kathāla raili ithumna kathei samphang. Aja Jishu Khristana ringshok kahai atam hili, ana marānkahai katonga chiwui, haokaphokwui promise wui, akachang hi, hiwui fulfillment hi Jishu Khristawui resurrection hina. Hiwui resurrection hi experience masārang kaji mi katonga hiya, kachi kathinao kachangkhat ko. Thāda Horthingchonna, South Korea wui eina, ana chili pamli ishi church ngarumda khalei chi. Ana pastor preaching hina, ana seihā sā. Ana seihā sāwui lungli, ana kakahao chi khikhala jiakha, Varivara, nana pastor li shichinlaga, manglāwui kharinga khakha chi khakha shoksaklaga, manglāli thida pamda khalei mibing chili mathotmilu, ringung ngasakmilu da ana seihā sā. Kharingnaowui ning zanglaga, amai chi yaruili shokda yangzakzaklaga mirror li yangron yangronla rāsār kahaina ithum. Kharingnaowui alungli yang vāzangrada, tharchārina rāsār. Kharingnaowui alungli rāpamlaga, phasāli khakchuilaga, mik raklaga, manglāli thikahai kachungkha zangsi. Varivarawui kahāng nganālaga Adam eina Eve na morei sāthang, phasā manglāngda mathimana, manglāva thikahai. Kharinga Varivarali mangashunla, ngapakthui kahai, mayarnao shanao kachungkha zangsāpai. Mi kachungkhana, church li kāda khalei mibing vangla, mik rakkahai, ringkahaina, malung katung mi fu kaji. Chonang ina Delhi, Shillong li, pastor bingwui jeep li, tui matuira zangla chinchong, ishiwui church li kasā khanuithot akhana, pastor, lungtumlāk eina, ningtonglāk eina pao hāshoklu. Nawui malung kharing chi, kashunglāk eina, malung kharing chi leilaga pao hāshoklu, khipāna thei. Hiwui opportunities masamphangluimara ko. Namang maningla, rāzangda khalei pastor bing chi, khanishi leida makachang ngarumshokpai ko. Vareli ningshilāk kaji. Ithum hikathā city li pamlaga, okathui ot china ithumli shirenlaga, nawui emotional wui state li na khalatta mangarokrarla, nawui physical wui challenges bing chi phunglaga, nawui financial problem chi leilaga, nawui relationship wui kachotwui alung chili, okathui hili, kharit chi phungmamānlaga, manglāli mikrakda khaleiya, manglāli ringda khaleiya, ngasotnao kachungkha iwui vang Vareli ningshina kate. Kha ithumwui ngachaili, atam Hortingchonna seihā sāsāna, ya Varivara, hili rākazangbingli, Varivarawui tui china mathotmilaga, ringshok ngasakmilu kajipa hi, ila chiwui vang seihā sālāk kaji, ila chiwui vang kahaolāk kaji. Ithumwui mirin hili, ithum kachungkha hina, phasāwui kharing hili kharingne da saklāk eina khuilaga, manglāwui kharingli sakta makhuikharar. Ina khareli hāngngaira di, ili nganao khamiya, cancer eina thikahai tu, KFC ngalārarnao akha, awui ngasotnao cancer eina thihao. Awui ngasotnaopana, ali hānghai tui chi, Carol na a cancer thāda thihaora chān, phaningung mishite. Shanaopana Carol li khi hāngkhala jiakha, Carol na ili hāngtheimi, "I'm thankful to my mother for teaching me not only how to live, but how to die. Ishāwui ningshina. Inaoli thāda okthuira ko, thāda ot sāra ko, yaruili thāda zangra ko, hithāda phāhāngra ko, kaji pa chi hithāda ngahānra ko, tamchitheisāra. Kha nawui phākahāng chi rātangra de. Nawui lairik katamva rātangra de. Kashuk de. Nawui mi khavāla rātangra de. Nana aja institution mathālāk kapli training khuida khalei hina. Nali skill la kajili, mathālāk excel sākahai nali training khami hi tang kaji de. Okathuili leida khalei institution bingna kathāda ringsi, kathāda mangā vāsi, kathāda mathingmeisi, kathāda tui matuisi, expert kachungkha khalei thai. Kha kathāda thisi da tamchithei khavai institution maleisang ko. Kathāda thira khala, khayākalāk eina, kakhalat leilāk eina, ya? Kathāda thira khala kaji pa hi, kachihān leilāk eina kathāda thira khala kaji hi, Jishu Khrista hi maningla. Jishu Khristawui tamchithei hi mathang mathang shimlui thāda khuilaga shikachinna church maningla. Ithumli khipāna kathāda thisi khala chi tamchithei shapto. Ithum kachungli mathālāk kahai politician bing hi kathi atamli mathitheilaga thi kachungkha lei. Nawui mirin chili doctor akhana zang, na vegetable chi shaisai chi. Ya? Coke chi mamangna. Pung chishat mathālāk eina pikhui. Nawui agui chi chinghamli shokra jiakha, neopai neolaga makāngasaklu da zang. Mathālāk instruction milaga, nawui mirin chi improve sāpai jila. Kha improve kasāna, nawui quality chi matai kasangna. Kathiva mangaishokpai. Atam ina kahāng chi, themmeikap scientist bing rāngarumlaga, ngaleina billion billion invest sālaga, kharing manglā kasem shappa scientist maleila ko. Khaleila maleilāk mara ko, maleilāk mara. Kharingwui shu khi khuilaga, okathuina semkahai otwui khangachon eina kharing shokngasak sāhailala, Varivarana ringngasak kahai shu khi maningla kharing mashokngasakngarmana. Aja ithumna thihaoki kaji, shimānhaoki kaji, Jobna kahāng thāda suitāhaoki kaji, iwui ahui, arukkui hi saklāk eina chukmajalaga, mashimānla ringki kaji manglā hiwui vang sakta machukmajakharar kaji, khanangmeikap chi hiwui vang haida. Kha ithum kachungkha hiwui vang wuk makhanang thai chang. Vareshi kachungkhana Vareshi ot sāmamānlaga marak khaliya, hiwui kachangkhatta Jishu Khristana ringshokmi kahai hiwui kakhalat samphang ngasakki kaji manglā hiwui vang ngalang machāla, mik eina theikapai, achieve sākapai, sākākapai ot hili ningsangnahao, tānkhuikapai khamaho hili ningsangnahao. Vareshiwui otsak hi eina tangda, okathuiwui leikaphā hili, leikhalon kasā thāda sākhuikahai atam hili, Tangkhul Church Delhi, ithumli Jishu Khristana athumla latluida, hey, I ringshok haiko. I am the living one. I was dead, and I am alive now, and I will live forever. Jishu chi kharinga, Jishu chi thihaisai. Ana ringshoklaga tangmapailuira kaji chi ithumli Revelation wui lairikli hāngda lei. Aja ini khaniwui mirinli ningyāng makaung, mina khanang ngasakhai, mina yonkahai, mina ngaponthuikahai, athut mahāngsangmiluila, mirin hi tanghaoki kaji hi, okathui hi mashun makhalei thāda, chakashimibingna khamung china final thāda, makaphā awui tui china final thāda, chukkhamaja ram hili, na eina iwui vangva kachihān mashimānpai chi khikhala jiakha, ringshok kahaiya Jishu Khrista hina maram sālaga, na eina iva kachihān leipai ko kaji. Aja hili rāzangda khalei khanuithotbing, nawui fail sākahai chi, nawui ringmeikap chi sālapai. Nali khayon sākahai vang tukkakhui chi, nawui maishimeikap chi. Nana zatkahai shongfa hanungluiki da masāpaimana. Thāda karla phalungki kaji. Mahanungluipaila mirin pangkhai ringrailaga zatvā phalungra kaji hili kakhalat khi leido kaji hili. Leikasak kashak akhamang chi. Ringshok kahaiya Jishu Khrista hi ko. Jishu Khrista hina ringshok kahai hina, aja zimiksho ithum bingli, Jishu hiya, ana hāngkahai chi, horchakta ana claim kasāpa chi, horchaktanei kajipa chi, Bible li khayang chitharan ithumna theisangpam. Jishuna hāngda, a hi shongfana jiko, a hi kharingna jiko. Jishu Khristana mirinwui shongfana ji. Jishu Khristana mirinwui kharingna ji. Kachangkhatwui kharing hi nana phākazat khamui chili maleimana. Kachangkhatwui kharingwui khamaching hi nana semkāda khalei relationship chili maleimana. Kachangkhatwui kharing hi na khalattawui pangshap eina, na khalattawui thangkhamei eina semkāda khalei yāmgui chili maleimahaida. Jishu Khristana a hi kharingna ji. Nana kharing hi, kachangkhatwui kharing hi, kazā khamang eina samphangda leilaga Jishuna hāngkhalei ngui. Nana kharingwui kachangkhat kathukka purpose hi, shimlui mathui kasang eina samphanglākda leida shākhi sākha Jishuna kahāng hi ngui. Kha Jishuna kahāng hi mashung sākha, nana chukmachuda khalei chi nguipai kho. Nana chihānda khalei chi nguipai kho. Situi tungli shim sākakā thāda, kashakha vang amalaona atungli thāda bubble china phankazat thāda, balloon china masili kaphan thāda, shimphung makhaleiya, atazang makhaleiya mirin chi nawui ngasāpai kho. Zāzā mangmanglaga, ngasāmkakhui eina tangda malei. Mathāda khakashila malei. Nana lamzāmeikap. Aja hithā Easter Sunday li, akashida church vākailaga, nathumwui vangna Lord's Supper kachingna kazipwui vang ringlaga Good Friday makhuila, aja khuikhami hi chang. Nawui ngalang kazā kathei vangna aja Lord's Supper hi nara khangkhuishina da khuimilāk kajina, ithumla phaptāi nawui ngalang kazā chi. Khisāda ngalang kazā chikhala jiakha Sunday hi iwui ngaranvai zimiksho khamataiyana. Suti maleimana. Kha khisāda suti malei kaji, i ringkhavai phāzat kajina. I kateokha shāngmeikhavai. Sunday li ot sāda tolop kateokha chungmei kaji thālei. Monday, Tuesday wui kateokha teomei kaji thālei. Chiwui eina Sunday hiya zingkum leikashida Easter zimiksholi rāravai khuilaga rāmang khuilaga, ara chieina mangasāmla makhakshila vāthuilaga zingkum Easter ngarailaga, kaikhava zingkumwui Easter manangluiki kaji zangda leimei hili. Kaikhava zingkumwui Palm Sunday, Good Friday manangluimara kho. Aja kumwui Easter, Palm Sunday makhanang church wui mi, church li kakasānao kachungkha zangda lei kho. Nawui mirinli kachangkhat khamui china lākla, relationship china lākla, shim china lākla, kharingnaobing vang hi darkar sāsālala, china khamataiyala. Nana ringvā mamānlaga, nana vāda khalei mirin hi akatangli khikha maleisāthurakha, nawui shongfa china nali khikhali mashānmāthurakha, nawui kharingli kakhalat maleimana. Inina thithang kakhalat leida mathiakha, iniwui kharingli kakhalat makhaleina. Nana aja khananglala chara tālala, nana aja okathui apamli Varivarana, hey, kakhanang kachot rāra kho, rekkakharek rāra kho, kachot kachāng rāra kho, kha thāla ina ngayurmida lei kho kaji hili, chihānlaga kakhanang alungli kazat chiya, shongza chiwui vang tangtharan chili matangmi jida. Kha Jishuna nawui vang ina shim ngarānmihaida lei kho. Nana chiwui shim chili rāra kho kaji, ringshok kahai Jishu Khristana makapikmana. Nawui shim leilāk kajina. Iwui shim leilāk kajina. Iwui shimlui kazingramli Jishuna ina awui vang atam kachungkha mangacheeranmada, sāman kachungkha maleilala, awui nao akha sāda, iwui pam leilāka, Varivarawui presence li i zanglāka jina. Nana aja okathuili pamlaga, Varivarali mangayurla kazatwui mirin hiya masāngma kho, kashakawui lungli kuphaoki jina. Jishu Khristana kachangkhat kachiwui eina ringshok haira jiakha chang, a hiya awui khangashit kahai mang maningla, he is a true promise keeper. Nali Jishu Khristana Ringshok kahai Jishu Khrista hi nana shitsanglaga khuikasangwui vang nali huimiya jiakha, Jishuna huikhami chimang maningmana. Kha nawui huimi kahai chila ana mayonmi kaji. Jishuna nali huimi kahai chila na mamayonrarmana. Jishuna ili huimi kahai chi ina mamayonrarmana. Mamayonpeirarmana kajina. Kha khipāna mayonmira? Bible na kahāngva, chi mayonmiki kaji chila, Jishu Khrista akhalattana, Varivara ana, ana ngashit kahai chi mayonmiluira. Ithumli Corinthian li hithāda ina Bible pam hi pāshokka. Ali zanglaga ngatangmi kahai ithumbing hili chang, Varivarawui tuina kahāngva, for no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. Jishuna ringshok haoda, ana hāngkahai katonga, ana mahāngranglaga awui maramli hāngkahai katonga chi, awui resurrection hi rāmashungser haoda, kathili yuikahai, moreili yuikahai, chipeewui mikhanamli yuikahai Jishu Khrista, awui mingli Varivarana ngashit kahai saikora hi mashungsera da Corinth li lairikli hāng. Laga chimang maningla, azing chili yangtākha, and so through him, the Amen is spoken by us to the glory of God. Now it is God who makes both us and you stand firm in Christ. He anointed us, set his seal of ownership on us, and put his spirit in our heart as a deposit, guaranteeing what is to come. Ithum marakhali huikhami chi samphanghailaga, huikhami samphanghailakha, huikhami samphang kahaiya, iwui huikhami eternal wui mirin hiya kathāda khiwui condition li leido, kathāda haimido kaji Bible li mayangmana ithum thunga. Ina hānghāng sāda, nana zang, nana mayonki sāda nana mayonlaga, nana mamayon kharar sā, nawui wuklung chili yangzanglaga, nawui emotion li nana ngahānthuihaowa, nawui feeling li nana ngahānthuihaowa, na khalattana bichar sāthuihaowa. Laga Varivarana hili hāngmida khalei chi, nali ina ngatangkhami chi, ina mayonmiki kaji, Varivarana promise sākahai chi chungmeida yes lāk. Nali achuk maleilākla khanao chi Ishorli ina accept sāmiki kaji chiya, nawui vang ina maningmana. Varivarala shitsanglapai ning katongana, awui vang inana kajipa hi ithum marakhali mashitsangpai. Ithumna Ephesians 2 wui 6 li yangyangra. Positionally, Jishuna kahāngva, Varivarana, okathuili na leifa kho. Khamathānmi ina Jishu Khristali shitsanglaga khuisangthangwui vang, khuisangthang eina, Jishuna cross tungli thikhamiwui kakhalat chi ana ringkashok vangla leingasakthangwui eina, mathānmi, nali, kazingramli Avāva yāshong, Jishuli ngayurlaga, ngayurlaga chipamhaira kho kaji Varivarawui tuina. Khisāda ithum Varivarawui tuili makhuisangmino? Miwui opinion chi nganā, miwui lairik kapā chi nganā, laga Varivarawui tuina khi hāngkhala chi mahāngla, as awui lairik themlāng jina ana hāngda huikhami shimānpai chi. Nana huikhami chi mamayonrarda na meifa vālihaowa chi. Bible na kahāng machithāmana. Colossians 3 li kahāngva, nawui manglā chi Varivarana Jishuli yurlaga awui pāngli thāda haimida lei chi. Ya. First Peter chapter 1 wui 3 eina 5 chi pātai. Nali Varivarana hithāda ngasumlaga singkahai, ana protect sākahai kajipa hi secure sānāhaida, okathuili chānjam sākapai, akaila mila, khina kha mashimānngasakmimana chi. Ithum hiwui kachangkhatwui khamashung hi, ringshok kahai Jishu Khristana kahāng tui hi, hina Tangkhul Church wui kahor sāki chi, hina khamathing sāki chi, unnecessarily huimi kahai mi kachungkha achu, shifu pamei, chap pamei. Nawui ngasāda khalei chi shimānkahai thāda khanang pamei, laga pung kapā pamei. Hi Varivarawui ningkachāng maningmana. Ithumna Bible li khayang tharan athang hāng chi, chipeelila, kathilila, moreilila, Jishuwui ringkashok eina defeat sāserhaira chi. Hili hāngchinga, Tangkhulnaova aruila chipeeli khangachee hāngpai malei. Thāda khangachee mang maningla, pāngsangminga. Mirin hili kharā chitharan, kazāt hi mazatlāk thura kathā haira chang. Ot sālala sāteitei haira chang. Ili pānghai paili malaihaowa da, mamalaila, i khanang phangai kathāhaora chang. Khanongli vālaga, chitiwui khangachon khuilaga, kathā haila da vāngahān. Laga chili, khani sanghaine, chi nganāngailāka Tangkhulnao. Awui khamakei katonga khani sanghaine. Kakharur khuikahai katonga khani sanghai. Khamathān thākashila. Chiti chili ithumna khangkhalong kashila. Jishuna defeat sāhaina. Chitiwui pangshap maleimana. Khisāda mashishit kumna thāda, chipili ngasun shonlaga awui pangshap hi yāmhāngasaklaga, khongnainaoli ningthao. Maningmate, ali vāngahān kachang, mirror chili achakla shokra sāde. Akui samda thāda khamā shokkaphāde. Thāda khongnainaoli ngasin hāngmamānlaga, ara Imphal wui eina, tātamkhuilaga Ukhrulli, mirror singda, khangkharan kashok mi, theikhavai mi pamda lei. Sāshappai chipila. Sāshappai. Kha chipi hi, nawui manglāli control maleiluimana. Chipina nawui manglāli machitchitluimana. Awui control eina kānshokpai. Jishu Khristali zanglaga maikashili zangmilāka. Ara nana Varivarāwui tui hiwui phap katāwui lungli nana ringda leiakha, na chipili ngacheehaimana. Khunongli ngacheehaimana. Khararchan kasangli ngacheehaimana. Rai kaphungli ngacheehaimana. Rai maleilukishina Tangkhul Church li. Kha Tangkhul Church member bingna rai chi Tangkhul Church li hosang hosang. Khiwui vang eina Manglā Katharana leida khalei. Varivarāwui pāngna ngasungchingda khalei. Awui control li leida khalei nawui wuklungli. Khiwui vang eina rai khangatei para pampaikhala. Ngatangmihaida na kathāda mi akhali vāmakeikhala. Nala mina shāngnai shishangpinghaina. Ipāshi rai kaphungpāshina, kaphungpāshina, kachang. Mi katonga hāngda leishi shishangpinghaina. Chieina akhana rāli, angayā chi, nawui akha kamai ko. Awui rok ithum tui chi, na. Kashao, kashao, chi kai kaya. Mashapla shimpan chi rai kaphungpāshina, ashi mafuvālu chi chite, maram makhalei lei. Chieina nashila, ya, ishi, rai kaphung ishi lo. Yonhaira cho, yonhaira cho, chi pam. Khipāna phungngasakli ne. Ithum khalattana ni. Nganingshinglu. Nashi Jishuli zanghaiakha rai maphunglāk, makeilāk. Khangayei vāshi maninglākmana nashi hi. Khonshi kahai vāshi maningmana nashi. Chili phenlaga ili makeida hāngda khaleipa chi. Chipina mungda khalei wuklungna hāng. Varivarāwui manglāna khalei akhali. Mamakeirarmana. Ili raina marāmakeirarlākmana. Mina makharisararlākmana. Langso pi maningmana. Iva. Varivarāwui ashee, Jishuwui ashee ngalokmihai. Ali shitkasangnaina ili ngatangmihai. I chipeewui nao maning. I Varivarāwui naona. Khiwui vang eina ithumli, aja Bible pāmamān, Bible katamnao chungmamān, pastor experience leimamānlaga aruila, Varivarāna Jishu kaji amingli, awui final revelation. Hili mathingkhamei reveal maleiluimana. Tangkhulnaola aruila, lui vāra jiakha, shim sāra jiakha, atungli sā jiakha, azingli sāsila da, phongkhamili vāthuki jina ithumva. Kaphareinao akhana atungli sālu ji jina. Gaharnao akhana azingli sālu ji, khipāna hāng, Varivarāwui manglāna hāngthuira. Varivarāwui tui chi pālaga, khamachinla mashun makhuina, Varivarāna mida khalei Vareshi phap katā ning eina, ngachangkhuilaga kasā pā maningla, awui phongkhami, iwui phongkhami, Varivarāwui rao khanila ngamungroklaga, kachipa phongkhamina mashungra chi phap makatā. Laga nana ina, pastor akha sālaga, church wui ot akha sāhaora china, church wui ot akha, seihā sāsa. Seihā sālaga, sāpaiakha, Shāhui mipung chieina shaolaga teongalok ngasakhailaga chang. Khi phongngai, khi hāngmida lei kaji chi. Phongkhamibingna, Varivarāwui tui hili ringsokhaiya Jishu Khristana, machinglāk eina katang makhapaiya, mirin chi katang khangarā ngarā ram milila, mathingda shichinhai chili mayangla. Mi rumors chi nganālaga, awui ming eina chakvālaga, awui mingli shākakhui chieina, hithāra je, hithāra je, hithāra je, hithāra je. Tampakli, Framework Agreement wui eina, mi lakh lakh shokhaira jiakha, church kapambingna, ningsālu, ashee tāhaolu ji pamluira. Mi nganingda theiakha, maningserda kaiga phaikhet kapat hāngli khi kakhalat leili jing hānglo. Chieina maphongla theipaiwo. Kha ithumwuibing hi, Varivarāwui tui hi, munlāk eina yanglaga nganāsi jiakha, singphok. Laga khangachee chāmna shini kachi oko thuk thei leide. Thuk lung lei, apa kateo lei, akhang lei. Ni, laga chang. Chipāli mathingmung ni sa. Aruina ithumbingli, Vareshi zingkum shākha kahaiya alungli, kathānbingna, kashunbingna, Varivarāwui tui hi sakta makhuimano. Achukum mission hāngda khalei, Embracing the Promises of God kaji hi, Varivarāna ngashit kahai chili mashungkhamei khangachee khangatei maleimana. Accurate sākhamei khangatei maleimana. Aja ana ngashit kahaiwui lungli, thāda teomeikha ina hāngda kahai hi, ini khanina aja theikida, nana Jishu Khristali, chānjam Romans 10 wui 9 chili khi hānglo. Nawui khamor hina, Jishu hi Prohona da hāngphatmi kaja. Kala Jishu Khristali Varivarāna kathiwui eina resurrect sāngasakhaili chi nana shitsangakha, nali huimira kaji Varivarāwui tuida. Nali huimikhavai nana khi sāra khala? Nali huimikhavai nana khi sāzatli khala? Varivarāna ningyāng ungkhavai vang nana hapta akha discipline khalei china sakrala? Kachāng akha nana kharei china sakrala Varivarāna penkhavai? Maningmana. Nawui wuklungli Jishu hi nawui Prohona, a Proho kachangkhatna. Khorum phalungli chi kathiwui eina ringshok kahaiya Proho lāka. Ali Varivarāna ringshok ngasak haira chi maningmong lākalu. Chiwui maningmongla ning ngatomla nana hāngphatli. Kharing leikha sāda na khangateina kharing apong phālei. Bible tui Jishuda chithāda hāngphatlaga kharing chi masamphangpaimala? Na kharing samphang kahainali, Varivarāna hāngda, ina mayonmira, na khalatta mamayonmara jida. Thākha Varivarāna ngashit kahai hi, ithum Varivarāli maningshimala? Jishu Khristana kachangkhat ringshok haira sākha, aja aya atam tangli, ina detail hāngda hi morei tui mi gossip on tui yao mahāngngai. Ni yamlāk kaji experience sālei. Thāda ithumwui thari, ngalei, feet 10 hi, manang manang nang rang pai sing. Mapai sing lak hai. Mi ngai. Ngaphatla ngayakla court li case sākha, kasāng wai. Ina hāngsi. Khuyo. Lam 10 chi. Nashinaona shimlui khuinika. Arui na khuinika, nana khuinika. Khuihaowa. Vareshi maningla. Khisāda miwui thari chi yangpaikhala? Rumeinaona ashiya, hāngkhavai maningmana. Chiwui eina kapi lam thāda maningda. Thāda namphuina khuida khisāda sā jikhala? Hipa eina ningngaimana. Shaothathaoda shaothatlaga akham ngasāira. Thihaida maphaninglākalu. Jishuna ringshok haira sākha, ringshok kachang haira. Nana aja sākhamda khaleiya, ara nana mit khamda khalei katonga hi matangrangkho, matangrangkho. Nana ngapai kakhui lui nana vāchāli jiya tangrangkho. Kha nali, Varivarāna nali thithang, na makatei tārangkho. Jishu Khristana kachangkhat ringshok haiakha, makaphā chili permanent khayui mangvang. Mangvang. Ithum Tangkhulnao awui ngachailila khamashida khalei kachungkha chang. Ningyāng ungna, inao kathi chi ningyāng ung. Ishāvā kathi chi ningyāng ung. Ishi lui ngapai kahai chi ningyāng ung. Iramwui lam ngapai kahai ningyāng ungna. Kha hiwui forces bing hina, system hina, corrupt sālāk kahai lungli, michang zangngaroklaga, makhamashungli khamashung sāngasak kahai, khamashungli khayon tāngasak kahai hi, Jishuna ringshok haira sākha, ringshok haira ko. Katang maninglākma ko. 1925 eina 1980 chang Cambodia wui kathānapa hi Pol Pot. Awui atamli aram population 25% hi zat kakhup eina, overwork kasā eina, shaokathat eina, kazat eina thingasak. Class makhaleiya, classless communist hi ngalei semra chiwui process li kachungkha thihaowa. Awui ning phaningli, awui order li thida khalei mi hi, hithāda order misangki sāda chungchu. Ana yanglaga hi makannāthura suihaira kajili, shaokathat tharan ana khi hāng do. Since he is of no use anymore, there is no gain if he lives and no loss if he dies. Na thihailaga yur vang khikha maleimana, na ringlaga yur vang tong khikha maleimana, nali eliminate sā. Hikathā mayarnao. Thihai kuphaira atamla, awui tuizā makupram ko. Maramva, Jishu Khrista chi ringshok kahai. Joseph Stalin hi USSR wui leiwui dictator te aina. 1929 eina 53 eina ana munglaga zang. Rikhamānawui society hi industrial society sāda onkhavaiwui lungli, ana hi ot kasāli mi 20 millions chunglāk se. Million akhali lakh tharā tharā. 20 million chi crore khani nala chungli. Mi chiyākha manglā. Thāda aman makhalei manglā thāda. Ana khikhala achieve sāngai, ana khuirāngai ngalei chi, ngacheingai akha lungli. Mi chiyākha manglā sāda kahai chi, Jishuna ringshok haira sākha. Chili matanglākma ko. Chili matanglākmana chi. Ithumwui history li thāda yangpa, Mao Zedong hi Chinese wui vangva, Chinese wui Communist Party wui leader chi ana wo. Chieina, a hina People's Republic wui chairman sālaga, Chinese li khamung tharan, ana Cultural Revolution. Culture hi khangachei khuirākhavai kasāwui alungli, awui atamli 65 million Chinese nao. Makathukbing khangachānbing. Sāda kasā sāko. Jishu maringshok sākha, khayui khayui pa china akatang. Hāngkathei hāngkathang pana yuikahai. Pangshap khalei pana yuikahai. Kha Jishu ringshok kachang haira sākha, ringshoklāk haira. Awui bichar makupram ko. Ina chānjam sāda hili Vladimir Lenin hila, a hi Russia wui Communist Party wui founder ni ava. Awui atamlila lakh khani hi ana thingasak. Ithumna shāchingda chi Nazi wui kathānapa leader pa. Hitler wui atamli 17 million. Kachot kachāng kakhum eina sākaphat eina chuingachaili 6 million. Jihudinaobing, khayonwui vang maningla, zat chi Jihudinaona kajipa eina khangatai sālaga, nawui yur chiwui vang eina, nana yur chi pharāta kahai vang, nawui ngaran kakhui khikha maleila, nali shaothatda. 17 chungchuina, hibing katonga hi, including North Korea wui Kim Jong Il, Il Sung dala shichin. Hipa hi, awui atamlila South eina North hi, akha sāda hotkhanāwui lungli, ana million mati kathi khuira, aruila awui naomayarawui asak avā chi mina rilaga, kachungkha phongshok, kachungkha thumkha pamda, kachungkha nganaishokna, testimony la hāngda lei. Senior na khangvang nei china leikashiya. Nana aja phungda khaleiya. Nawui pangshapli lanthok kahaiya. Nana makhāng kharara, maphung kharara. Nana athut mahāngkhui kharara. Kachungkhawui lungli. Nawui pangshap chi, nawui kachihān chi khi lei do. Ringshok kahai Jishu Khrista hi nawui kachihān lāko. Ya, sākhangatha tungsi zang. Jishu thihai chang, Jishu maringshokranglaga alung chili, athumwui khangachee phuisālala, athumli ngachonkhami akha chi Jishu sāsang. Athum shim akhali vālaga fellowship akhali pamngarumsi. Khamathei maning maringshokranglaga Jishuna hānghaida maphaningkhuida. Kha Jishuna ringshokhaida chiya, khangacheela maleimana. Athumli hithāda church chi semkālaga fellowship la lungli, kachichāwui talent singlaga athumna Jerusalem li zatkaphok hi, zingkum shākathumwui lungli, Rome wui ngalei katonga hi Vareshi ongkahai thāda. Kala Roman wui emperor chi Vareshi onhaoda chang. Mi sāda khani mang. Ithum aja thāda kachot kakhanang lamhāngli zatda leilakha, ina kupsang haora. Aja nashun hili rālaga, na hi kachangkhat Jishu Khristana ringshok kahaiwui katonga chi masakphangrangakha, ya, leishili, nali mina chipat kahaiwui kakhanang chi khikha maning. Nawui katheiwui kachot chi khikha maning ko. Nawui ngathum kahai kazāt, mina theihaipai chi leida, kakhanangda khalei kazāt chiwui kakhek kaluchi chila khikha maning mako. Khanangmeikap kaji chiya, kayākha tekhamatei. Varivarana haokaphok eina chukmajalaga nawui shim sāngasakra da mahāping mihailaga, nawui atamli rāshok ngasaka. Ringkharuiwui sharuk hi nana masamphangthuakha, ina masamphangthuakha, zingkum makhavang nana aja church rākakā, aremana, aremana. O, chili aja kum kachāng tharuk kālaga rākāla, aremana. Ringshok kahai Jishu Khrista hi na Proholāka. Varivarana nali ringshok ngasak kahaina. I morei kaphungna. Morei kaphungli nana leishi chi Bible li hānga, i shitsanga. Morei kaphungli nana ning ngatei kapheomi chi Bible li hānga, i shitsanga. Ya, ili kapheomilu, ili khalumashanmilu. Kathili pheilai sākahaiya, chipili yuikahaiya, moreili pheilai sākahaiya, Jishu khayui khamunga Jishu. Ili khalumashanmilu da nana seihā sākha, Bible na hāng, nali ana mithara ngasakra. Nali manglā kathara milaga, nali rao nao sāngasakra. Hāngmeishit kahai hi, Easter wui katong kachar mi kachung hina, hiwui excitement li matangpai ko. Wukhanangki sāva, puiting eina, azing eina, puiting eina, shimting eina pamlaga, kathi manglāna hi shokchui haoki kaji wukhanangnai. Thina rāzanglaga thi shokchui haoki wukhanangnai. Rākahai ringda khaleibingna hiwui vang chapta, hiwui vang seihā sāi. Varivarana lumashanmida, Tangkhul Church Delhi hili athang hāngngai thāda, kharingnao khalei thāda kachungkha zangda lei ko, khararnao kachungkha zangda lei ko. Aja, Varivarawui mataimeikat kajiya, pao khamathā hi. Nana hili pam mamānlaga nawui mirinna, shishingkhun mirinna chāki sāki si. Kala chili langmeida, ithumwui, hiwui eina kānshoklaga khangateila shāki sāki si. Akhama Sunday thang Delhi li leisāki si. Yaothingki si. Delhi wui khikha chi ungyangki si ning ko. Kasak kazā zāphā chi ungki ning na company mapaipai sine. Iwui shuklāk nang yer thong chiko shim kuiri chini. Kathāda ngarānpinglaga, khipang sāda kamtui sāki. Ungki si journey katonga chi, maphaningvālila. Chiko shim matuiki si, khamatui tuibing chi, tuichui tuilui maningla, Varivarawui tui chi hāngsinglaga, kathāda kharing hi shokngasaksi khala chang. Ringda khalei kathāda ringmeingasaksi khala chang chi, seihā sāzanglāk kaji chi leishiya. Khavā kachili ithumna hāngpapamei. Ithum mang kharā ko, kachungkhana seihā sā ko. Nathumli makatheibing seihā sāmi ko. Thāda nathumna seihā sāmipapamei. Ithumwui ngachaili khaleibingna aja ungki chivang. Kaliwui khu kathāla shi hosar chao. Ashimang khimangna lupā lakh akha thing thumrā reisai. Aramnao sheba sāki ni kachao kharā sāla ungli. Kachao kharā ni kāli. Kathālāk eina, ning ngachilāk eina, lupā thing maku chi, atarnaoli chishut haoli chi. Zingkum katuili, yana, shimli ngachonpaiki. Kha hili, thāda primary number one, the most important. Ithumwui ot chi khikhala da theikahai kapamaina. Aja DCT na, Go DCT na zatda khalei kaji hi. Mi ngatei ngateina paola ngateida rālei. Wuk kakhanang va. Jishuna ngatangmikahai, ringshok kahaiya celebrate sāda khaleiya. Ithumwui church kaikha, miphu kaikhana, Guwahati city na, Varivarāwui paokaphā hāshokra jina mamathānla discourage sāpamda lei. Wukkhanang ngasakki. Maram phākhuilaga, yaruili sāda khalei hili, amen machimina zatsihai kasā hi ina hāngda khalei pāna. Mi awunga bichar masālala, Tangkhulwui manglā, iwui condition hi hina kajina. Mathānki kaji mamathānthura ko. Khanangki kaji makhanangthura ko. Manglāwui ot sāmamānlaga phasāwui ningli chukmachuithui kahai, yuikashi yangkashiwui lungli tui matui phāphā kaji hili leida khalei ishi church. Na kachangkhat Jishu Khristana ringshok kahai sumsak phalei jiakha, chithāda masālākano. Varivarāwui nao sāda chithāda masālākano. Aja ishi zang, tithes la, Sunday rājiakha offering la, offering box la, mission plate la, thima meila le tu so. Shimkhur kaikhana Varivarāli seihā sālaga, ya Varivarā, nana lumashanmida, achakum eina achakum hi nana sokhami mataisanglaga shānkhuilaga, Varivarāli khami chila seihā mataisangmamānda lei. Kaikhavana hili shuruk mazangranglaga, o hennai, o chungnai, o church hi pheisā, hili leida khalei church wui volunteer staff, nana contribution mida khalei volunteers bing khipā masamphanglu, ithumli paid staff akha sāda kachāng khami chi. Chi maningla ithumna sātāhai ko. Aya Imphal eina pao kaji, thāda nathumna shāngasakngai. Ishi finance pāshina chiwui thāda witness sāhaora. Tangkhul church wui property wui pheisā hi, property la makhuilu, ojā Mathānmina awui account li hailaga lulu interest tāpamda lei kaja. Shāda khalei khi theilu. Na ina hili yurpamda pheisā kasemda ishi Tangkhul church hi pastor akha sāda, Baptist practice drawing officer pastor na sā. Kashok kachāng pheisāwui hi da. Khanao ina chiho shok. Te ishi ki lamzang ko. Iwui tolop fix sāli lamzang ko. Ina ili ta sāli lo mahāng ko. Sāda khalei katonga, income katonga. Kha otshot hili budget chi yangla kali vāki, kali vāusi jiakha, kateokha mathot mathot lo hāngi kha, pheisā chiwui pāng mungmana. Kakhanang kazāli mi chi sālaga, pastor discretionary lupā thingkha thingkhani haimida khalei hi. Ina iwui khao eina advance eina mi jiko. Mihailaga reimbursement sākhuinao ko. Ina kachipsangngaila shichinhai maleilākmana. Kha hi, hiyākha kachangkhat eina, thāda mathingda ot sālala, kayākha vāshungda chukmajalaga hāngmishap khalei. Hi yongthui ko. Vareshi yanglo hi. Ning mashitpapaimana ko iniva. Nashili, ishili, phazao ishili, pāngshung khanao chi khuilaga, akhongli kachiplaga, Meitei shimān kahaibingli ritlāk machila, pāngshung aruiwui leithumna, missionary kathum naoda leiya. Aruila pāngshung sākhani sākathum rāzangpai khuisangna. Mazangrang jili te. Church ta kachingda aja rāzangsākha, ina nawui vang hāngkhami ko, ithum vang hāngkhuilamni ko. Khiwui sokhami hi ithumli matamma ko, hi Varivarana nali somiki kaji ko. Nashi shimkhurla, nashina zāda khalei, nashi ringshihaida, phazā mapeida mapeiwui tissue thāda milo. Mapeila peithādala mamilo. Kathumshi zā, kathumshi, matishi, matishiwui eina chang, pāngshung khamang sā. Pāngshung, kha pāngshung hi, mi shapnga sāthum kungkhangung chang, ithumna kaphaning hapmeikha sāhaowa. Ishiwui, our missionary wui, iwui vangda mission plate sāda khalei hi, shimkhur mataikha mamānda lei. Kha ithum kaikhava, machang teo zatung thuikahai kha, information marāshung eina lamthing. Aja Easter Sunday hili ringshokhai Jishu Khristawui, ana sākhami katong samphangda khalei eina nashi shimkhurva, latmeida ithumwui mirin hi Jishu chili misanglaga, recommitment milaga, church wui otram khangathali zangvālāksa. Kha Jishuli masamphangrang kaji mibing, makhuisangrang kaji zangda leikha, i aja nali lamung thuingasakngai, arui Lord's Supper leida lei khuiya, ushers kachungkha leida lei, atam mazangmara. Ithumna sure kaji sāki. Nawui mirinli Easter gate chili so calendar vang rākakāna jiakha, nashāvā nashāwuina horālaga, hey, inao, Easter Sunday changla church rākālu to vang rākakāna jiakha, hiwui kakhalat mathemna jiakha, ya, ithum hili nganinglaga thāda na kashok yanglaga, chara tāngalāki. Jishu Khristana Jerusalem li yangzanglaga chara katā chi, chiwui vang katāna. Kathinao kha, kharing pamli rāzangda lei si. Nali kathina mashokthuingasakngai. Kasālāk eina ngalei khu, kwakangli ningkho. Thāda Jishu hi Prohona, Vareli kathi ningsongngasakngaira, na morei kaphungana, nana morei hāngphatkha ana pheomiya, nali katang makhavai mi, kathara mi masāngasaklaga, nawui katang makhavai mi mashimānlākla, ana rāthang, nala awui ngaleili katang maila pamki kaji chi. Resurrection hi, khamataiya kaji hi kharing chi. Ithum rāshiya sāsa.